Arrangiamo, ci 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 arrangiamo, ci. Mustafa! Tanti buttare dal cielo! Ma non aveva dovuto fare tutto questo, io non lo so. E che ne sai? Forse perché sono un dispetto comune, come tutto quanto con te e con papà. Ah, vedi? Scusate la vacca Mustafa. Me l'hai fatta bene, l'hai fatto il dispetto, io mi solo a scompare il paese, ti fa scompare. Ma come faccio a parlare così? Aveva visto che c'era stesso una tre che mi vogliono sposare. Ecco, i tre moschettieri, erano i tre moschettieri. Come si chiamavano i tre moschettieri? Come si chiamavano? Athos, Porthos e Aramis. Asco, discutai da cagna. E che stai guardando a me? Eh sì, avevo visto un cucciare da casa. Dai, io, non avete mica andare, ah? Va bene. Mamma, mi sento male. Ah, quindi non ti sento bene. Ehi, ti sembra capito, non ne hai. Andiamo bene, andiamo. E chiama Fernimo, non volete l'anno. Liano, Giovannina ha sentito che siamo pieni, e lavoro poco purissa. Carmelina. Ma va pure accisa. Poi zia Marterina. Ah, è inutile, quando due volte scendo non ci va. Ma va Carmelina, le è venuto uno sfinimento. Come uno sfinimento? No, Sabbo, ma scacci, non non ti serve niente. Non serve niente, per sapore non serve niente. Ma no, oh, Andiamo fuori. Amici, ma non stai combinando? Dove è cosa da cadi? Poi, tanti non si sente buono. E allora come si sente? Meglio, è che c'è buono. E quella non è batteria scarica, hanno bisogno di una spinta. Guardate allora, guarda, stamani a te papù. Pasca, però andiamo, non caccia superfia. Ah, Pasca, a proposito, era dice una cosa. Mi fa sapere io ho fatto dei film, dei 5 film. E titoli dei film, Questo non è nato, questo non è nato. Non caccia superbi, non caccia. E titoli dei film. E io non chiesto prima io a correre lo cinematografo. Sì, me lo va, che è stato un piacere. È stata buona, è stata buona. Ho trascorso proprio una bella settimana. Brava, brava, figlio, brava. L'onorevole Coppolina a casa mia. Permesso? Onorevole, prego, ma quello è lui. Piacere tanto. Vedete, mi trovavo di passaggio da queste parti e siccome mi ha chiamato un mio amico intimo da Roma, il produttore della prostituta. Guarda è bella. Ma però devo fare una punta di entrata. Decidi, eh. Ma come? Abbiamo la fortuna di avere in questo paesino di montagna la più grande prostituta d'Italia. Ah, c'entra, passo! Una diva! Ma sapete come la chiamano vostra figlia Carmelina? Ride papà bella, allora è! La cretina! Vado, spacca la faccia! La cretina, la piccola Greta Garbo. Ah, ma ho capito io. Ma insomma, volete che si perda questo nome? Leonora, tu vuoi che si perda l'onore? No, va amore di Via, Carmelina diventerà famosa in tutto il mondo e con essa anche Rocca Letizia. Carmelina non è più solo vostra, ma è di tutti noi. Leonora, Leonora, hai visto cosa ha detto l'onorevole? Ma no, non ti giustifica, figlia mia, non ti giustifica. La colpa è mia. Io ti volevo far essere onesta, lo fa pure Dio. Onesta a modo nostro, a modo cafone. Ecco che puoi riuscire quando non aiuta a scuola. Ma tu la tua strada l'hai presa già perfettamente. Va papà, pita valigia e vattene. Ma la valigia dove sta? Vorrei salto così di bene. Ma quale valigia? Ti comprerai il guardaroba nuovo. Ma non mi ha accompagnato nessuno. L'accompagnerò io stesso con la mia macchina. Andiamo, andiamo. Mamma, Basta, che ti dico, ma tu da parete a tutte cose. quando ne parlo. No, che capita, ma fa più canto e non sto a fa, cagare mi Teresina. Mi parlo io, ma quali io? Non ce la vita tu canto che non è buono. Io non so, ce la promessa che stai E ne. E là, chiamala, ma fa copiare, ma fa una grande razzeca, una grande razzeca. Mi stiamo a presa a Carmelina. Eh, che se la vai a tenere quando dice. Pasco, ma perché vuoi rispondere? Pasco! Ma che cazzo rispondere? No, ma che ti devo rispondere? Ormai quello che hai fatto è fatto, no? Madonna, mi lo guarda. Era un po' brutto. Bravo. Rammo un bello vaso. Filippo, mamma mi sta una volta qua, sta. No, Pascal, io sono andato alla valigia Carmelina. Ma sta figlia parte senza valigia, eccola qua. Pasco, ma che sta valigia è vuota? È vagà. Ma guarda Pasco, ma figlia non si voleva partire. No, se non voleva partire non faceva quello che ha fatto. C'ha messo lo scuorno in faccia, c'ha messo. E è meglio che da scuola. Ma che cosa, ne Pasco? Come che cosa? Un bambino. Un bambino e tre San Giuseppe. Pasco, ecco qua, la batteva. Ah, batteva. E mo dici ma che non tengo forza. Ma tu vieni visto coraggio, vai, sta sta marito, Pasco, ma ci male qua, ma ci male qua. Ma parola, ma fosse una buona stiamo parola, non nessuno la tua. No, fatto, cara Pasco, la non a me, ma cosa che faccio? Prendo la valigia, la stazione qua vicino, io piglio treno. Ma non può io treno. No, treno può Me lo prendo io, No, me lo lo prendo io, me lo prendo io. Io, oh, oh, treno, me lo piglio io. Non mi capita niente, non mi capita niente, nessuno è contento, la figlia nostra non voleva partire. Ma chi resterà di treno per dopo? Io che ne faccio? Ci farò via. Forza, giusto, fammi pressa. Andiamo a Pia Guaglio. Aspetta, aspetta. Che è successo, Nana? Che è successo? Che è successo? Vasco! Guarda, che lanciata un bagliatore, mai visto, Vasco!